Alright, hey guys, we're back with another episode of Chainsaw Man. We're on episode 6. Last time we left off right when they were walking into the hotel, and the last thing we saw was weird shenanigans going on. Maybe the hallway is in it or something. We haven't really been revealed yet, I guess, what's going on. But yeah, what do you guys remember? Anything? I just have been thinking about this hallway and this cliffhanger since we left off. I'm dying to get back into it. Yeah. All right. I want to see Eric learn about these new characters that were introduced. Yeah, they're good. Yeah. All right, we're gonna get started then. We'll start the episode in 5, 4, 3, 2, 1. 新井くん、今階段降りていったよね。That sure freaked her out. 小紅ちゃん、ダブルピースでじっとしてて。ありゃりゃ。Oh man. They were just fighting demons or something. 悪魔の力でしょうね。Devils. おい、どの窓も外には出られねえ。 He's in bed. I love that the covers are up and everything. 8階の階段からどれだけ登っても降りても8階に着くって見たが、上も8階だった。 I love that. He sees Yeah, his own that's funny. legs. パワーがさっきの悪魔殺しちまったからじゃねえのか？力は悪魔が死ねば解除されるから、それはありえない。 My next question. Good to know. 私たち全員ここで死んじ She's ゃうんだ。 done. お腹ペコペコで死んじゃうんだ。小紅ちゃん、キョレ、デビルハンターやって兄を大学に行かせたいんだろ？半分無理やりなんです。親が優秀な兄だけは大学に行かせたいからって私に働かせたんです。That's the job she gets. She had a choice, I guess. God, that's dark. I love power, dude. Yeah, isn't that crazy? Yeah. 部屋の時計、さっきから8時18分です。どの部屋の時計も8時18分で止まっていました。この8階だけ悪魔の力で時間が止まっている可能性があります。その場合、助けは来ないかもしれません。すげえ。じゃあ寝放題じゃねえか。 Yep. What a fucking idiot. Need to be well rested. Better than being scared and powering it up like Kobeni. Right. デンジ君が寝てる間に水と電気は使えることが分かったよ。食べ物は宿泊客が逃げるとき置いていった荷物に少しだけあった。小紅ちゃんはおかしくなってトイレの水を飲もうとしたから気絶させた。それで魔人ちゃんなんだけど。パワーがどうかしたんです？わしは暇だからノーベル賞を考えておった。その後はノーベル賞を踏み台にわしは総理大臣になる。人間が苦しんでる姿が見たいから。 He's lost it. Yeah, she is. 手始めに消費税は 100% じゃ。いつも通りっすね。She's always like that. ならよかった。ああ、最後のタバコ。うぬは落ち着いててつまらんの。今アキくんが頑張ってるから私はゆっくり休んでていいの。あとニコチンの力依存できるもんがあるといいよね。 I don't even remember him smoking. He did on the porch that one. アキくんは吸わないの？ And he put out a cigarette on 吸えた方がいいよ。 Benji. That's right. That's right. デビルハンターなんて短命なんだから吸っちゃえばいいのに。俺は簡単には死なない。そうしてね。バディが死ぬのは面倒だからさ。What's that for? なんだ今の。まあ、そういうのもデビルハンターの仕事のうちだって思うことにしてるけど。 It's no excuse, flapper. Right. Fucked up. 何してきたの？殴ったやつの服にこっそり
ガムつけてやった。 Nice. Justified. ざまあみろ。あいつは服についてるガムに気づかず生きていくんだ。そういや師匠が言ってたな。悪魔が恐れるデビルハンターは強いやつでも勇敢なやつでもないって。頭のネジがぶっ飛んでるやつだって。Sounds like Denji. 闇か。杏仁豆腐いらないならもう。 Bad influence. Yes, she is. ああ、Crazy how good they can draw those eyes. 一本だけ吸ってやる。一生で吸うタバコはこの一本だけだ。 They all say. 姫野先輩、タバコ残ってます。残念。これ最後の一本。しょうがないな。キスだ。ずるい。関節キスだ。黙れ。確かにわしが殺したはずじゃ。ホテルから出られない。見たこともない形状。こりゃ何の悪魔だ。Why does he want Denji? She heard that. Yep. Don't do it. There's no way. He's on a mission. うっさいな。アキくん、キツネで飲み込めば終わるんじゃない？コン。やっぱりキツネは来ませんね。私のゴーストでやるか。Yeah, making it bigger? Yeah. Oh, gross. 私と契約する以外生きては帰れない。契約ってあの悪魔は言ったでしょ。悪魔が使う契約って言葉には強い力があるの。契約を片方が守ればもう片方も絶対に守らなければならない。守れず破った方は死ぬ。約することは法律でも認められている。 Did it say they had to kill him or just feed it to him? They could just kill him. 悪魔は伝になるんだろう。 Maybe he does want to eat him. だから契約は受けない。じゃあ私も。わしは殺す派じゃ。 She's gonna fuck. ノーベル殺すのは悪魔だけだ。暇だから押し相撲するか。すぐ俺を殺そうとするからやだ。悪魔の言葉を信じるなら奴を殺すことはできない。でもデンジも殺すつもりはない。どうしようもなくなったら刀を使います。それはダメ。刀使えば What does that mean? ならよ。使えばいいじゃん。どうしようもなくなっても刀は使わない。 Must be the contract. その時はない。ベッドに置いておいた食料が。 You know who did this shit. Oh my god. What an asshole. 全部食べたのか。わしじゃない。デンジが食べておったわ。すぐバレる嘘。わかっちゃった。絶対そうだ。違うが。落ち着けごめん Does she annoy you? こいつは血の魔人で。 Oh, yeah. 酸っぱいじゃ。俺 That は悪魔 mean? の悪魔なんかじゃ。 Can they just knock her out? Would that help? Or is she still afraid? I think it would help. Is Eternity something people fear a lot? Because he seems really powerful. Eternity is terrifying. 刀を使う。いいですよね。姫野先輩。姫野先輩。その刀を使えば外には出られるだろうけど、使うと契約でアキくんの寿命がかなり減るの。アキくんはまだやらなきゃいけないことがたくさんある。 Alright, they're not gonna let him sacrifice a few years. で
Who's gonna kill Denji? Well, she clearly likes Aki more than Denji. Right. Very biased calculus. We also don't know how much he loses. He could lose like half his life or something. It's like it hurts so bad to be stabbed in the ribs. Oh yeah. I don't even like being touched in the ribs. I think that's just tickling. That is what that is. 刺されても仕方のない胸くその悪い野郎だが銃の悪魔を殺そうとしている。俺一人じゃ銃の悪魔を殺せないんだ。奴を殺すには立ち向かう気概のあるデビルハンターが一人でも多く欲しい。天地は殺させない。パワー、お前血の魔人なんだろ。こいつの血止められるか。わしが自由に操れるのは自分の血だけじゃ。他人の血は難儀じゃが。どうしよう。どうしよう。アキくん、どうしよう。私のせいじゃない。あなたのせいだから。ああ、はいはい。じゃあ食われてやら。 Yep, do it. This is what I was hoping for. 銃、まだ忘れてねえからな。勝つ算段があるのか。なんだか知らねえが、俺のチェーンソーにビビってやがる。だから自分じゃ手出せなくて、てめえらに俺を殺すよう言ってんだ。それにあの悪魔、攻撃を受けた時に痛いって言ってやがった。だったらよ、あいつが死にたくなるまで痛めつけて、自殺させりゃいい。That's a huge And gamble. eternity of pain. Oh, nice. てめえ、俺をかばいやがって。 There we go. It's been too long. I almost forgot he could do that. There's a bullet piece in this demon, right? I think That's there why has they to showed be. there. Yeah, because the magnet was going in that direction. Yeah. Yeah. Yeah, that was a good episode. So I guess we left on another cliffhanger, but fortunately we're just about to watch the next one anyway, so you don't have to suffer for too long. Yeah. No, that's exciting. How do you feel about Kobeni so far? The girl that was like, She was the screaming all one. time. Yeah. Oh my God, she's draining on me. Yeah. She's Yeah. the worst in this episode. Yeah, it's gonna take a lot to redeem her. Yes, but I'll give her another chance. Yeah, give her They another keep her shot. around. Yeah. But they yeah, it was a good episode. I liked it. I like when they're in situations like this, they have to figure their way out, but chainsaws is a good solution, so I'm excited for it. Hope it works. Yeah, he's betting it all that just making him feel pain for a long time is gonna make him want to Yeah. kill himself. I'm It's a like, terrible plan. that sounds so ambitious. We'll see if it pays off. Yeah. All right. Well, we'll get to the next episode then. Thanks for watching, guys. We'll see you there.